จัตตารโธมเมวัฏฐันติอายุวันโนสุขังปะเลียงโทคือโปตรงลายบุญประกาคืออายุมวยปัวสมบลกายมวยใส่กระไดสอกมวยกำลังมวยโจจำรานตอนลูกเนี่ยเหนียงเชียปุตตบริษัทแตงลายแต่เมียนเจ็ดเจ็ดทลาอันเชิญมกสดับประทมแม่วิเศษเทศนาเนียเวเลียนิไอยองโอกาสนี้ อาตมาเพียบตั้งไปรูปแต่กวงเลยเกรทมเมสนะนิบานตตูลเพเรจเนสัมได้โทเตสนาปชาวิสัจเนียเจ้าเฉลยตามแบบบัดเมียนโมกตังปีโบราณกาลโมกเจรบีบสังเกยเนียเกรใบขนงประไตรใบดอกดำใบใจจูนดอลปุตตบริษัทตั้งลายสดับโยกเจียพอลานิสัง เรียงเรียงคลูนโดยชนะหายบาอาตมาเพียบแต่งใบรูปนี้บานสำแดงเตอร์เฮยดอยเมียนกาเพลียงพลอดข้อขาดบอดบาดบัลเลยหรือสักใดอธิบายตรงกลไกนาหมวยก็ซูมออยลูกแต่เนียงเชียปุตตบริษัท เตียงลายเมตตาอภัยตุดัลลัตมาเพียบเตียงใบรูปเพยอัตมาเพียบเตียงใบรูปหนึ่งโสมสำแดงติดตามสมัตเพียบเรียงเรียงคลูนโสมจำรานโปเนมูตัสสะเพกเวตเตาอรหะเตาสัมมาสัมปุทธะนโมตัสสะเพกเวตเตาอรหะเตาสัมมาสัมปุทธะนโมตัสสะเพกเวตเตา อรหะเตาสัมมาสัมปุทธะโยกัปปะเกาไดเหปิอัปปมัยยังอิเจวมัจจันตะนัมมะสนายังนัมมะสมานอรัตนัตยังยังปัญญาภิสันเตียงวิปุลังอรัตถังตัสสานุเพียเวเนหะตันตะรายาโยเนทาวรีอังสัมได้เปรอะอรหัน โลกเนียสัสดาจาเปรอองโดเจตีปังปุมเนในเทวดามนุษย์สัตว์พ้องตังลายกะรอนเต๋ากาลเปรอองสัมสัมบันตุมเปรบารมัยอติตุการานิเปรอองตรงทวนในอำเภอตังลายนุกมรอไกรเปคือปกกลดเตยนา មកយកកំរនឹងធ្វើត្រាប់ពុំបានឡើយតតតត្រង់ដល់ហើយខេទាំងនៅសេចក្តីទុកព្រួយនឿយលំបាកក្នុងកាយពលកាលឡើងអស់កាលអបមយ៉ាងនឹងរាប់ក៏ពុំបាននឹងប្រមាណក៏ពុំ កើតឡើយកัปปะเกาได้เหโสมโดยในจรานไกรแสนเกาตกาลแต่งหลายโลกเหตตาเยะดำใบหนึ่งทือเอาเจียประโยชน์ดอสัตว์โลกนะมูริเกริยานะมัสกาเมในขยมประอังอัตโตโจเมียนตัสสะโลกเนียทัสสะดอลอังสำได้เปรบรมตรัยลูกเนียจัสดาจาประอังเจียตีปัง มหากรุณิกัสสะดอมีนปริจหารเตนุตรเจสายสับกรณาดอลเทวดามนุสัตว์แตงหลายชีวิตโลกเก่ารีเอรีโลกพองกอประกอบตะดอยชีวิตเกจเตแตงอันตูตือเพื่อกเวนตังกันพบโตยนึงพบธรรมสัมปุทเทียงแฮดเป็นบ้านตรัสดัง ยังธรรมวรังเลยประนับโลกกตระโถดอวิเศษนาปุถะนิเสวิทวิตังได้ประสัมมาสัมปุจิมกตรัยโลกดังใบจะเอามาจากพระองค์ใต้หนึ่งแสบกุบเนโมริเกริยานมัสการเมในอังขยมพระองค์อัตโตโจเมียนดอลตัสสะธรรมะ วรสะดอลนประนับโลกกตระโทดอประสาวิเศษอวิเชียติเกเลสเจียหลังวิทแทงเสโนเจียประโทเมนเกริยากำจัดบ้องเนบันไดเกเลนึงอวิเชียติงเงิดโซนซ่องเจดามโนหองโยสังคูริประสังแอนานิมุยยุดตาดอประกอบหายกุเนเหดอยนือ
Cun phong tăng lai tiếng buông xây lạ xa ma thị pa nhá vì một tài nhiên nam bạc phu tấy hệ miên. Xel xa ma thị pa nhá phong miên nữ. Bà chơ vệ cân hạ nhiên phong khê tăng chia sẻ bôn đo bà sơ chân niên nắng đầy ọ chuân phong tăng lai tiếng buông cụ xa lạc thị. Ca năng nẹ miên trực đầy trư ca, cô rụp đôi bôn con ca cụ sàl ạ ra hăng rí, nhóm bà cà răn nà nẹ miên mị cờ xôm. Đò nơi krap thvai bông cùm bà nôm nà mạ sạc ca tăng ả rìa sang thiếng nơi châm nôm bà ả rìa sang ông ạ ra hăn ta khảy nà sra phong tăng nục sĩ ra xa đôi. Nơi bông ạ hàng rí nhóm bà cà răn nà nạp mẹ mía mía nô ca thư nơi kệ rì ya nà mạ sạ ca cô rộp rà tân nà tây yá sạ. Nơi bà trái ruột này bà trái ruột kêu tân bấy bạch ế chê vô mạch chăn tạ nà mạ sạ này yáng co cua nâng nà mạ sạ ca đòi bệt ế chê vẹ. Một dạ tha rà tân nà tây yê nẹ đòi nơi bà chung bây này bà trái ruột ạ lạc hăng. Bạn hơi giang bà nhà phị săn tắng nơi con ca cụ sàl phàl bò nê ná vị bộ lăng đò thông tù lùm tù lê á á á á á. Hạ tàn tà rai giáo miên bọ cực đây ai cầm chặt bằng nơi ân tà rai tàng lai á nụ phía về nẹ đòi cầm lăng á nụ phía tà xạ. Bà nhà phị săn tà xạ nơi con ca cụ sàl phàl bò nụ hôn tụ chô miên mê đọc nhầm. Mà chắc nìa ca lê lâu nì hãy nhông. Phù sa thu vô bò bếch sa thu xa bà rò phong tương lai ở bên nì át mà phiếp. Nâng xong đánh bà thông mạc vi xe tê sna kè khay dịch đầy khnông bà thông mẹ sân kia yên nìa chia tì sân đạp bạp đol ọ bò bếch sa bà rò. Phong tương lai rơ khní ảy lời ní có xốm ai chật chong tâm răng sma rật đầy prong bật sao tạp bật xa tương song trong trap bởi thom mạ vi xe tê sná khnông sạch đầy. Ní bệ bà rị ní biên nà sốt ní hơi có bàn bằng cát nơi thom mẹ xâm vệ khnông xuân đàn cực khní. Cực bì chà rà nà yô bà trái lẹ khá nạ nhiên tăng bây bà ca nốt một nông cò tục chọc chuôn hơi có nẹ nốt ánh. Mình đài nâng bông vệ nhẩm bì xâm bắt bây bà ca cư xâm bắt mà nụ lộp nịch mùi xâm bắt xua nịch mùi xâm bắt bà nè biên nịch mùi đo chẳng thàn. Bà rò mà sọc xem xàn bà xá nụ lời bà rệ nà biên nạ ca lát tó ai chạ rì yà nị bà tụ ra hê tăng bò bếp đới nìa ca ngay xâm đạch bà chân nà vuông truông yên chôl. Căn bà bà rò mà nụ biên nụ xưng đo bằng ca chi hẹt ọ cha kò kra kò kò la mà ha bà tư bì nhập nhô riêng đol. Thàn xua kia thán, thàn mà nụ xưng đo thư lệ chốc mô gom bi ta vô tăng xua mô lực phèn đen mà ha bà tư bí nông khăn khét. Đại bà ông trông chôl bà rịt nếp biến hơi mình mên tè bà nọc lai miên ọ tưởng tiêu bất tiêu vật đà tương lai nông xèn. Lô cơ thiết miên bà ảnh trìa thị rìa chia đam chia bà thiên sân co on đầy căn ní tơ nơi tiên thuộc nhịp ca bà tiếp chùi lìa. Sa rập bơ nơi cường sen thoan sân đông miên sập cụp mộc bồ chìa bà bà râm sập sầm đạch bà bà râm kru nụ chân tàn tàn năn nắp đó mà hệ mìa. Mà ta riêng chân nụ bó bệt ơi đi ọt đạch mô la riêng phong tương lai mùi lư đau giá kẹ mà hè xấy bột trầy bột tra bột chìa chuân đa miên. Nơi khnông krong nô cô sụ cụ sĩ nơ riêng thê ni sưng đo lược đầy lãng lược tư bồn. Hơi cụ trung tu nhum đâm ao ra tí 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 cực nìa hạ hiệp nâng xay chuân đa miê chì vết khnông krí nụ anh. Vì nô tê thoa lúc bẩn tô băng nơi sức đầy tục sọc vì dục sra sran xan khnông chật hơi cổ riêng nơi cương sắc ca rạ. Bồ chìa sạch hơi tớp lược bẹp bà rông mà sập mỡ xâm đạch bẹp bà rông mà sạch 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 chả bông biện nơi cương lạ ta prasad sạch hơi cổ.
Rip mày prea mày chu mía nam prate sun prenaco co se neria nuk ban bay chum hai con nam chen tự tam thuya kang ka dat lơ mặc cột bun a chet day sright hai tuk yoke some port cow sai yap po pram roi bong to look grung preng kra op hai yoke the butt umpi krau prea mày chu mẹ nô hóng mẹ lạ rìa chi ao lô kê ta bò bết ấy ca kìa nô rì đạch mò lạ rìa chế thông kray lê nâng ọt đạch phong tiếng buông ban bì chà rà ná rư rôk á cha thông tiếng buông nông bè nô kô nô rôk á cha ai na nâng ao chế chiêng á cha chmô tu nạ priêm nô miên lạ ấy ca nốt đạch mô lô riêng cử dốc á cha tu nô priêm nô anh chế thông chia thập đầy hơi ai tu nà cha nâm bạch bà rô mô sáp ni sâm đạch bạch bà rô mô sáp sá cha bạch bạch bây chung hơi đạch đầm con lư quân thệ chê đấy đô pra sơ sau phi ruột nà mát sơ ca thvai bằng cung bạch bà rô mô sáp hơi thvai bạch lương tam cử buôn hò ra sát tra kia nô anh tạ tia tạ tha ca lê bò bệt hơi ai đò ca nô bạch hạ kì có mân ai nâng chạp chê bạch mạch chú nây bạch bà rô mô sáp bàn lời đòi hẹt nô hơi bàn chia bụ mô lò riêng tương lai ọ tiếng ả nà pro chiên riêng nâng tu nà cha bộ bù lạc nìa chô tư thvai bằng cung xua bệ ả rà hân tiếng prâm pi sàn ông đại miên bệ ả nà rút tật thế chia bà thiên đâm bây ạch đăng bò rà miên chú bạc lửa đòi bệ bần tu tha phân tê bò bệt bệ mạ hà thế đò pra xa rời cháu hẹt ở vầy tự ế, bàn chìa phương mình prôm chè đôi chân này xuống, ông mà chạc trông bị chà ra nà mư lạ nô rốt thê rao tăng sát phá bệ mạ hà. Á nô rốt tự thê, kà nà bà bàn sát đạp bệ bần tù lọ sát đạch mô lò riêng phong tiên phuông nơi tù nà chà dục sức đầy mộc bịch nơi thê rạc đê ca đôi chân này hơi vì chà rết phá tư bệ mạ hà thê. Vì chà rà nà rù mâl mớl đòi nơi bởi nết tập khơn chú bạc chế bạc gọt hơi truong miên thê rạc đê ca tha bò bít mà hà riêng phong tiên phu ngơi bàn chìa. Ô mà hà riêng truong bù chìa bạc bò rô mô sập mình chè đôi chân này bởi ấy mà hà ká sập bạc thê chế sơ châm bóng bởi ông mình tân ni môn mộc đòi đâm bây bàn. Vài băng cung đòi tuol chẳng buộc bệ bà rô mô sáp bà đô chân này xuống mà hà riêng truong rôn chạm sân bật bệ mà hà ká sạp bạc nâng ni muôn mộc đòi nóng ngay xe ni anh. Tên nạc thao bà nạ sạm mê dế a yê sạ mạ ta mà hà ká sạp báo bà vã nạ kẹ răng ô bạ ni sa yê bò bệt ới nê ká nụ anh. Bệ mạ hà ká sạp bạc thê truong quang nâu nía bà vã nô kô e nô bà tàu viết nê ká bực priêng svang bệ sô rìa bệ mạ hà thê. Có truong lì lìa yết tra tra cho tự bên ba thư phật tự kích sạch ká lê na hơi có nâm ọc bụ bì khô chìa bò rơ vã tiang pram rôi ăn nì muôn tam đói miệng kia phía tra. Bùa tư krong cụ sĩ nè riêng nìa vi lìa châm thangay trăng nụ cử miên hẹt kết đau phê chùm lạch ọc cha mà hà mêch prôm tiang tên bò sụt thuê ọc bò ma. Bây đôi chìa rung ngược phương nè cổ dương dê tra đòi bà ba tư tìa co bùm ban bằng cát cùm xan khnông bà ca dê bùl nè cổ dương hẹt phê chùm lạch mà hệ mìa. Tớp trông đâm ọ bò rơi bìa chô tử chốp xâm ra nơi krau mân lục rục hà nơi kô bài phlứ mùi ân lư đối bì khu xong ân ả rò hân chìa bò rơi vã. Tạ xâm ấn xạ mê dê ả rành nhạc tạ rò ả chí vệ cao nê ca xả mây thangay nô ả chí vụ mê nệ chú mô hình pra gọt bàn dôp ca. Mình tìa bao mỗi chôn nâng chư trọt thư chỉ chặt hơi tạc băng đờ mộc thê ráo tăng sát phá bệ mạ hà ká sạp bạc thê. Cà nà bạ bàn khơi nợp ca mình tìa bao lưu chôn chư trọt hả chi vượt đôi chân học hơi con nẹ nâng nực
Rên bị phần khăn bởi chá hạ rất tây mà hệ mía nước đo tử ông xâm đạch bởi bạch bà rộng mạch chân nâu vuông trong chô bởi nếp biên hơi. Rư đôi mặt đạch ế tử nệm miền thê rạ vi cha su đẩm nà đâm nâng ông bì ông xâm đạch bởi trung nhiên đòi sọc cục tăng sọt và chi vơ cao ri ế chi vô nê ca l. Bà bàn sạp bè mạ hà kà sạp bạch thê đẩn đăng su đô chân học hơi có chlòi tha dư bè mạ hà kà sạp bạch ơi. Nẹ tướp đăng mô cầm pi na a tha nảy na có một bộp lưu lửng ngư thư chìa mạng đăng đô chân này ai nẹ chế rẹp tế. Ây lâu nè bè sạ mạ nạ cô đâm bà rô mạ kru rô bọt nẹ gật cả chố nì piên tư bầm bờ thang ngày hơi tăng sốt và thê rau. Rì ai bè mạ hà kà sạp bạch thê mùi ăn lư nâng ọc bè khay nà sạp phong tăng lái nì mệt tệ bàn sạp lư bì ai chi vô prap. Sạp cụp đôi chân này hơi của sưng bông cát nơi sức đầy vị vệ tục hăng á nê chăng á nà ta bàn đà ọc bì khô bò rì sát có chia bật thuật chuân phong tăng lái nô của sưng miền chết. Nhập như rừng thuật tọa sở lọt bắt mà rất đầy hạ hiếp tiếp nâng bay sẽ nhê khăn nông bệ áo ra tuyên tha áo bệ côn ấy bệ côn khuyên ọt tay bị thay nịt tư hơi. Có nâng râu tì bưng bùm nẹ phong bùm nẹ nụ cọc miên lời tạ tìa sụ phật tù mà hà lập bạp bệ trị tàu bò bệ tài kìa nụ miên bị khổ chá mùi ấn chú mô tha sụ phật bị khổ bù chá. Hơi trên nệ rừng rù bùm dục đâm bôn miên lời ca bạc gật dù lọ bì khổ phong tăng lai tăng buông tui nhung sở nọ á lọ á lai châm buộc bệ bà rô mạc rù. Đại truang châu nơi biên đôi chân học hơi có sở đầy tha áo và sáu mà nên nệ tăng lai dơi cùng bây nệ sau. Cùng bây nệ dùng bệnh lời áo và sáu ơi đi dương rồi thịnh tăng ta ẩm bi thường ngày nịt tâu hơi có viên nâng sập bài nâng lên. Linh sai ta rồi thịnh khá miên nạ nà mũi có nâng khóc vỉ nây trái xa khá với nục miên lời nịa ca lệch dạ mà nạ cô đâm quăng thô rồi miên nở lời. Gật tên tay nâng sở đầy ham pram che bình tích tha khóc nâng cực bình tượt bình tích tha khóc nâng với nây trái xa khá lúc tay áo lụt lụt grab grab lúc trời nâng chật quân. Thế rau tăng sốt và đi bè mạ hà kà sạp bạch thế kà l. Nà bàn sẽ đập lưu bia sổ phật phí khổ sổ đầy nơ bia chia châm rồng châm rạc đô chân học hơi. Nẹ co kết bì chà răn nà đo bè sạch nà ong xâm đạch bè trái lô kênh niệt sạch đà cha. Tha o bè côn ơi bè côn bè ong truông chạ chô nơ biến. Mình tuân bàn bàn màn thang ngay bàn màn khai phong có cát nơ bà răm bà rạ viết bằng cát miên bia châm rồng châm rạc nông bè sạch nà. Đồ chân nè nẹ co nực nông nẹ on nông bè hạ o ra mà hệ mía. Nẹ co dịt tra nâm bì khô bò rơi và tiền phuông ni muôn. Srot rút rẻ chấm buộc bà phẹ tơ căn krong buôn thụ chết đấy chê ti đa đầm col bà bà rô mô sọp. Nụ ai nhóm bà tệ khay năng cắt và lúc đol hơi của nẹ nâm bì khô phong tiên buông bà tệ sân bà bà rô mô sọp đo chia cử bàn bây chùm sà rạch kà nà. Ôm nạ mệt hoa tệ sân nụ của ôn sẽ ra xa thma châu tự krap thvai bằng cung nam mát sạc ca bà bà rô mô sập ông xâm đạch bà bà rô mô lô kênh niệt sạc đà cha thuê bà tù. Thuê bà tìa bà bê tới rì bà bát bà mạ hà kà rô nà tiàng cù nụ mình lịch chanh bọc ẩm bì khăn ông mà chù. Mẹ đò bà xa nụ mốc đồng con lư sẽ ra xa bà mạ hà kà sạp bạc thể nụ hạ đô chê truông miên bà bàn tù phóng nâng bà mạ hà kà sạp bạc thể. Lư đò tâm nung con đào bò rì sát tăng buông nụ ọ mạ hà kà hạc sát phong tăng lai bà gót ọ cha mạ hệ mẹ sưng đò sở xa bôn bà mạ hà kà sạp bạc thể tha ọ bà mạ hà.
Đó trông vô nơi ông xâm đạch bởi trông nhiên bà trông chấm bố dương tư tí than ấy nà có bệ mà hà nón tàn tè. Đã bên để ba tư tí nục bóng đáy khliết ẩm bí bởi ẩn cái bây đôi sở mau tàn tè ẩn tu tam pran mình đè khliết lời bà bệ ẩn trông xâm đạch thay bệ thông mạng vi xe tê xa. ព្រះមនុស្សសត្វទេវតាត្រង់កន្លែងកម្ពីណាព្រះអានន្តអ្នកក៏មានកម្ពីគាថាអាធរទាំងពួងខ្ជិបពុំភ្លេចឡើយហេតុនោះទើបសម្ដេចព្រះបរមគ្រូជាអង្គម្ចាស់ទ្រង់លើកជាឃ្លាំងធំ តតោមុតតនន្តរង្គលំដាប់នោះព្រះមហាកាសបតិអ្នកប្រជុំអស់ពួកព្រះខេណាស្រពផងទាំងពួង បាន 499 អង្គនោះចូលទៅកាន់នគររាជគ្រឹះប្រយោជន៍ដើម្បីនឹងធ្វើបឋមសង្គយនីយត្បិតនគររាជគ្រឹះនោះធំហើយប្រកបនៅគ្រឿងបច្ច័យ4ភោជនាហានោះច្រើនល្មមនឹងធ្វើបឋមសង្គយនីយបានរាជគហង្គអ្នកកលាំងបត្តោនិមិត្តតែបានទៅដល់នគរ រាជគ្រឹះកាលេណាហើយព្រះមហាកស្សបតិអ្នកបម្រើមហាទេដតីឲ្យចូលទៅបបិទសុំប្រពោបណ្ឌិតបាទហត្ថាបបិទព្រះបាទអាជាសត្រូវនឹងឲ្យជួសជុលនៅព្រះវិហារទាំង 8 ហើយនឹងឲ្យនៅមហា មេរុជាថ្មីមួយដើម្បីធ្វើសង្គាយនីបានឆាប់ឆាប់រាជាតាំងសត្វាបបិទហើយព្រះបាទអាជាសត្រូវកាលណាបើបានស្ដាប់ធេរៈវាចាណីព្រះមហាទេទាំងពួងស្រេចកាលណាក៏ព្រះបរមក្សត្រស្ដេចពិតធេរៈវាចានឹងព្រះមហាទេថាបបិទអង្គម្ចាស់ទាំងពួងហើយអង្គម្ចាស់កំប្រួយបរិជាហារតីឡើយ ខ្ញុំប្រកាសរណាចញ្ញោមនឹងធ្វើមិនដូប្រគិនប្រការមួយសោតឯខាងពុទ្ធចៈធុរៈនោះមានលោកម្ចាស់ដ៏ចម្រើនឯខាងអនាចៈធុរៈនោះមានខ្ញុំប្រកាសរណាចញ្ញោមហើយបបិទ្ធចិត្តណៃឯមហាបណ្ឌូបនោះតើនឹងសង់ឲ្យធ្វើនៅទីឋានឯណាទ្វារៈសត្តបណ្ណគុហាព្រះមហាទេទាំងពួងថ្វាយព្រះពោធាបបិទ្ធ មហារាជាយសូមមហាបពិតធ្វើទៀបទ្វាសត្តបណ្ណគុហាពិតជាទីដ៏សំគួរលុះព្រះមហាទេថ្វាយប្រពោសស្រេចហើយបច្ឆាកាលេរាជាបពិតតើយក្រោយនោះព្រះបាទអាជាសត្រូវស្ដេចមានបន្ទូលត្រាស់បង្គាប់ទៅលើអស់ទាំងចតុស្ដំក្រំសេនាមាត្រយោធាធំតូចឲ្យទៅនាំយកឈើឬយកឈើណាមានក្លឹមល្អល្អឯជាប់ស្រ័យនោះមិនយកឡើយហើយទើបស្ដេចឲ្យជ្រើសរើសយកតែនាយជាងធំធំយ៉ាងឯចេះការនោះផ្លែចម្លែកអស់ចា នឹងអស់ជាងទាំងពួងនោះបានប្រាំរយឲ្យប្រុងប្រៀបមិនដូបគ្រប់គ្រឿងយ៉ាងល្អឯចម្លែកផ្លែកទាំងអស់មិនដូបក្នុងដែនដីឯនោះគ្មានឡើយមានតែមិនដូបនៅស្ថានសួគ៌នោះទើបនឹងប្រៀបស្មើបានស្ដេចឲ្យតែងគ្រប់ប្រការមាននៅក្រេធម្មាទាំង 3 នោះល្អវិចិត្របិទសឹងតែមាសមិនតែប៉ុណ្ណោះឡើយស្ដេចឲ្យតែងនៅផ្លិតវិលវិជនីត្រង់ចាមរដងភ្លុកដ៏ស្អស្អាតប្រដាប់សម្រាប់ក្រេទាំង 3 ហើយស្ដេចឲ្យជួសជុលព្រះវិហារទាំង
ព្រះមហាកស្សបៈថេរវិជ្ជាព្រះមហាកស្សបៈថេរតនានិមន្តធ្វើបឋមសង្គីយនីស្តាមសពរិជ្ជហរតិថេរោរីព្រះមហាកស្សបៈថេរអ្នកក៏បានស្ដាប់ពាក្យរាជអាមានអរតនានិមន្តដូច្នោះហើយក៏ប្រាប់អស់ជំនុំសង្ឃទាំងពួងថានឹងធ្វើសង្គីយនី
Nông kia thay sách ni anh anh năm tất thế rõ bỏ bệnh tới đi nâng sầm đánh thay nhầm bì bệnh mà hà năng tất thế ca kia cỏi nô. Bệnh mà hà năng tất căn châm nông xong nẹ có bằng cơ sạch đầy tu mân nô ủ lạ. A tàn tân nông bệnh áo ra kìm krom sngập sngìm sngụt phẹt tra hạt tha. Nè có chạp dục trái chí vô nè ông xâm đạch bệnh bà râm sát sá chá nực bệnh tức bệnh nê tra hô sọ sá. Nè có dung riêng dịa tra nâm ọ tăng bị khổ xăng chí bò rì và bệnh phẹt tra chí bố tức căn nà cú sá vợ thay tạ tìa mà hà chạy nô. Kìa nô rì bận đà ọ mà hà chuân phong nông krong sá vợ thay tăng bọc tăng sử rí kà bà bàn khuyên bệnh mà hà. Anh non tất thê nẹ có chạp dục nơi trái chế vô nị ân xâm đạch bệnh bà rô mơ cừu trái lô kinh niệt sát sá đa cha mộc đủ chân hai hơi cổ xứng tè đâm đăng xù rôk ân xâm đạch bệnh chân nơi sri chế âm mơ cha. Bất sập đoàn sập ca kìa riêng mốc tên bàn khuyên bệnh mà hà non tất thê hơi cổ bàn khuyên ân bệnh bị chất tâm mẹ phong kìa nị. Có khuyến tên nè ảnh nôn tế mà nè ai nhị ân xâm tách bệnh bà rô mà lô kênh niết sát sá chà nốt tờ bà ân. Sá đạch diện từ tì thán ảnh nà thê rau tăng sát thua ri bệnh mà hà ảnh nôn tất thê ca bà bàn đáp ơ. Bịa mà hà chuân phong tương buông xu đô chân học hơi tư miên thể rạ viê cha prap rịp rớp sập cực bà ca bạ rị tiêu viê miên nìa bò bệt ái rì ọ mà hà chuân phong tương buông nô. Cá bà bàn sạch đạp thể rạ viê cha prê mà hà năn tật thê nẹ prap tha sẩm đạch prê bà rô mà lô kân niết sát sá cha chạ rì ya nhiên truông chô nịp biên. Đôi chân học hỏi có nẹ nâng tục tuôn đồng ca lạc mà bông bàn lời xưng tay bảo bàn nở niêl tuôn dung đâm ảo ra tức nét trá có hô sơ sạ sơ sâu kệ đi ya. Tuôn sau có nâng rôk ở miền tâm nế đào mà nẹ núc miền lời xưng tệ miền dịch đầy tục sau núc và hệ mỉa đói xong khang mẹ kia bà mà hà năn tất thế nẹ yết trá. Tức đó trăng tì sát thàn nà có tuôn dung trăng tì sát thàn nô rì sắp tùm nuôn tuôn dung nô lư con rung bông mà hệ mìa sứ lục. Phèn bó sát thịa đòi xong khang mẹ kia khlạc ở tuôn tha ai dô ảnh nàn tẹ bò bệt bệ mà hà nàn ăn mà chà. Ơi nẹ bùm cụ cùng dục ông xâm đạch bệnh bà rô mà sát sá cha chạy để nhà nhiên chị ông mà chạy nút tự tục trăng tì sá than ai ná rộp mình khơi. Nẹ dục bệnh ông mô phong ná ông mà chạy ô bệnh ông mà chạy ở nhu ban lập khơi lụ mà chạy. Có ban khơi xâm đạch bệnh bụt thơ ông chị ông mà chạy phong ô bệnh cùn. Hơi bệnh cùn mà đoàn nê khá nhóm bầm bàn khuyên bệnh cùn đó chìa ông mà chắc đôi chân này khá nhóm nê thơ lập tại thư vượt bảo tị bắt nằm mắt sạc ca sạc đạp ra thô vì xe tì xa nè. Đó hù chê nhóm bì bệnh ọc tụp thay nút bì ruốc mà hệ mìa thê rao chê tạ vân nế anh lụng căm bạch tàu nìa ca bệnh mà hà năn tật thê. Nẹ lì lìa dê tra bàn đo chết tạ buôn mà hà vì hìa ca na hới bò bệt ơi đi ọ tì vợ bốt tì vợ đà nợ ọ. Mà nụ bảo srei chạ tùm cầm mông cầm lọc mì mai buộc mai phong tương lai để thlập chế nẹ ọ bật hạ nây bà bút tạ ân chế ân mà chạ ca truông cuông bà. Thô rì miên nơi lai nụ cổ xưng tay tuôn dùm sau ý sau xa rà nọ à lọ à lai hạ bây đô chế hiếp tiếp nâng say chì vết chuân nà mìa. Cụp cụp nìa thlập rênh pro nì bạch sập ngay sập bì vi lìa tuôn dùm sau tha ó ó bệnh cun ơi bệnh cun mình đăng chìa đòl mà lệ tê ná. Dương nhóm tiếng buông rồi khỉa kích xa màn tha ông mà chắc quăng thoa mía miên bởi chuân nâu vệnh tàu ấy lâu ní. Một bà rịnh nếp biên chạp hồi ấm bà ấm bái đàl mà lẻ. Dương nhóm thư lập khuyên bởi ông chìa mà chắc ếch ạ ấy lâu ní. Dương tánh tay bởi mà khuyên tay bởi mà hà nắn tay mà nẹ ảnh.
បបិតហើយរីព្រះមហានន្ទទេអ្នកយល់សេចក្តីទុកមកបង្កើតច្រើនអំចំពោះមហាជនផងដូច្នេះហើយទើបអ្នកសម្ដែងក្នុងគម្ពីរនៃអនិច្ចលក្ខណៈសូត្រទ្រលត់នៅសេចក្តីទុកសោកនៃអស់មហាជនផងទាំងឡាយទាំងពួងហើយអ្នកចូលទៅក្នុងសកលនគរ ដែលអង្គសម្ដេចព្រះជិនស្រីទ្រង់គង់អំពីដើមមញ្ជប៉ៃថាទីបសិសាមេធ្វានិរៀបក្រេនៅតាំងបោះគួកគៀអស់នៅសម្រាមភ័យផង់ធូលីក្រៀមក្រៀមនោះហើយព្រះមហានន្ទទេអ្នកតាំងធ្វើវត្ត ប្រតិបត្តិដូចកាលអង្គសម្ដេចព្រះជិននវង្សទ្រង់គង់ព្រះជន្មនៅឡើយមានប្រការដូចម្ដេចមិញក៏ព្រះមហានន្ទទេអ្នកធ្វើដូច្នោះលុះរៀបរាប់គ្រប់សព្វគ្រប់ប្រការហើយអ្នកក៏ថយចេញមកអំពីទីនោះរួចឈរបន្ទាយកវត្តប្រវន្ទាយកវត្តប្រតិបត្តិដូចកាលព្រះអង្គគង់ជន្មនៅឡើយ បបិតហើយនាកាថ្ងៃនោះព្រះមហានន្ទមួយស្រណោះហាក់ដូចជានឹកស្រណោះហាក់ដូចជាសម្ដេចព្រះពុទ្ធអង្គទ្រង់ឈរចំពោះមុខអាត្មាអ្នកក៏ងើយឡើងហើយក៏ពោលថាក៏បាត់មិនឃើញឡើយម្ល៉ោះហើយអ្នកក៏ទប់ទល់តម្កល់ព្រះស្មារតីនោះពុំបានប្រះប្រានទួញ យំទ្រង់ព្រះកន្សែងសោកាថាអអនិច្ចាព្រះគុណអើយព្រះគុណខ្ញុំប្រកាសណានេះស្រមៃឃើញហាក់ដូចជាអង្គសម្ដេចព្រះរាមមុខគង់ដូចសពដងរៀងមកអ្នកក៏ទួញយំរោគអង្គសម្ដេចព្រះសាស្តាតានតឹងក្នុងអោរាអ៊ូលអតឹកនេត្រាហូសស្រៈសស្រោកលើពស់សទ្ធាព្រះអង្គគៀនោះញើចំប្រប់ហាក់ដូចជាសន្លប់កាលគ្រានោះឯងអេកោទេវតាគ្រានោះមានទេវតាអង្គមួយទិសវាលុះបានឃើញព្រះមហានន្ទអ្នកកើតមានសេចក្តីទុក្ខសោកខ្លាំងមហិមាដូច្នោះហើយក៏មាន
tuỳ sao sao sông rèn sông rai được chứ nè. Ao bèn nà nè nhom cất than nè đi che chửi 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 tai nâng sầm tai bật thô bị xe tê sna rụng ngập nơi sẽ đây tục sao ở tứ nơi rồi khni ai bờ ăn ấy có mình che bị cha đàn na ở khơi nơi sẽ đây tục hang ăn này chăng ăn này ta ở chuyện cho ba bờ có tì rứ của che tại dũng che tại sao đồ chứ tăng vệ chân năng sát hoa thế rau bỏ bịt ơi đi bà mà hà năn tật thế ca na bà nẹ bàn lưu vệ cha nây tiêu đà hà đôi chân là hơi nẹ cọc ngươi ngươi lang khom tu bà ăn bân tu băng nơi sức đây tục sao nụ skrân sra sraan sra bà kra yal sra sra yal khnong ao rá nẹ có mộc trung bì chà ra na khnong bà trai lẹ kà nạ nhiên anh nhẹ ta rau thê rau bò bết ấy bà khnong kriê nụ bà mà hà an nạ thê rạc đợt tê mươi rú kà nà bà bàn khơn ព្រះមហានន្ទទេអូនសញ្ជប់សុបសៅប្រភត្រាដូច្នោះហើយទើបអ្នកមានធេរវិជ្ជាដាស់តឿនថាអនន្តហើយថ្ងៃស្អែកនេះហើយព្រះមហាកស្សបទេលោកនឹងចូលមិនដូបថ្មីបិទសម្បត្តិសម្ដេចព្រះជិនស្រីទ្រង់ទំនាយថាអ្នកនេះនឹងបានសម្រេចព្រះធម៌វិសេស nông kriến nụ ai nhớ anh nà nơi chùa khom sầm nạ bà ong thê ráo tăng sật hoa. Bà mà hà nàn tật thê nẹ cậu bàn sẽ đạp thê rạ vì cha bà mà hà thê nụ hơi còn nẹ li lìa chênh tự căn than ngạt hơi nẹ quật bà nến bên bà ba tăng bà tì. Ad knong prakaya kom usa chamran prakamatan kom in ban sam right knong patomayim nu luk dal pachemayim nek kok kut picharna nuk dal put the kun ta o prakun tlai vise knyomai
ព្រះអង្គទ្រង់ទាយខ្ញុំអនន្តថានឹងបានសម្រេចព្រះធម៌វិសេសក្នុងគ្រានេះឥឡូវនេះខ្ញុំអនន្តខំដល់ម្លេះក៏មិនបានសម្រេចក្នុងបច្ឆេមយាមឡើយបច្ឆេមយាមមិវសានេនេកាទី ប្រឹងធ្វើពិចារពិព្យាយាមនេះតឹងណាស់ដល់ម្លេះក៏មិនបានសម្រេចព្រះធម៌ដូច្នេះអ្នកគិតដូច្នេះហើយក៏ប្រែផ្អៀងផ្អងប្រយោជន៍ដើម្បីនឹងទម្រេតព្រះកាយព្រះកេះពុំទាន់ដល់ខ្នើយនៅឡើយអ្នកក៏បានដល់នៅព្រះអរហត្តកំចាត់បងនៅកិលេសក្នុងខន្ធសន្តានបានព្រះធម៌ ព្រមទាំងបិតិសម្បទានញាណបែកឈានក្នុងប្រត្រៃបិដកកាលគ្រាលោកឯងយ៉ងទើបមានពាក្យបច្ឆាចោទថាភូតំហេបបពិតលោកអ្នកទាំងពួងហើយរីព្រះអានន្តអ្នកបានសម្រេចព្រះអរហត្តនេះក៏ផ្លែចម្លែកទាំងអស់ប្រខីណាស្រាប់ ផងទាំងពួងឯអស់លោកផងថាបើនឹងបានសម្រេចព្រះអរហន្តក៏បានដោយឥរិយាបថទាំងបួនខ្លះក៏បានក្នុងឥរិយាបថដេកខ្លះក៏បាននៅឥរិយាបថដើរខ្លះក៏បាននៅឥរិយាបថឈរខ្លះក៏បាននៅឥរិយាបថអង្គុយទាំងបួនប្រការដូច្នេះបានជាយើងមានសេចក្តីសង្ស័យ ទើបមានពាក្យវិសេសនីឆ្លើយថាភូនតបពិតលោកអ្នកទាំងពួងដល់ចម្រើនហើយរីព្រះអានន្តមហាអានន្តនេះបានសម្រេចព្រះអរហត្តផលអស់ជាចន្លោះជាចន្លោះនឹងអស់សាវកផងទាំងពួងបើលោកដល់នឹងចូលនិព្វានសោតក៏អណ្តែតឡើងទៅកណ្តាលអាកាសដែលជូតធាតបក់ឡើងទៅលើ ទំលាយប្រសពទើបវាយោធាតបញែកធាតប្របែកញែកចែកប្រធាតទៅធ្លាក់ចុះមកជាពីរផ្នែកបានទៅប្រញាតលើត្រើយស្ទឹងសងខាងក៏មិនមានចិត្តវិវាទគ្រប់គ្នាហេតុប្រការដូច្នេះទើបសម្តេចព្រះទ្រង់យោះទ្រង់ចំពោះលើកឡើងជាឯកខាងឯបិដកទាំងបី បញ្ចសមយេនាកាលព្រឹកព្រៀងស្វាងព្រះសុរិយាច្បាស់ឡើងកាលណាធេរោរីព្រះមហានន្ទទេចិន្ទេសិអ្នកក៏គិតពិចារណាថានុខោដោដូចអញគិតនេះហើយឥឡូវនេះអាត្មាអញបានសម្រេចដល់ព្រះអរហន្តហើយក៏នឹងកាន់ជំនុំសង្ឃអាត្មានឹងយាងទៅដោយអាកាសវេហានោះក៏សមនឹងរំលងដល់អស់ព្រះខេណាស្របទាំងពួងដែលលោកបានសម្រេចអរហត្តចាស់ជាងអាត្មាហើយក៏ចុះនៅកណ្តាលជំនុំសង្ឃឲ្យជាអស់ចាលើដកណ្តាលពពួកព្រះខេណាស្របផងទាំងពួងនោះក៏បាននងប៉ុន
ອ້ອປະໄຄນາສັບພອງຕຶງປູງມួយວິ່ງຕິດບາອາດມານຶງລີລຽຍັດຕາດາຕືກໍບານແຕ່ນຶງກາດມີສິດໃດສັງໄສດອອຈຸມນົມສັງທາງອາດມານີ້ມັນຕົນບານສໍາໄຈອະຣະຫັດຕິດັ່ງບານດາຕະໂລ โจโดยโจโมกโดยเนบโดยเนกูแต่ธมานี้หนึ่งมุจเรกลามหาปฏิปีดอยเนรตอำนาจอานุเพียบเจสดาเพตราจมพุตกันจมดมสังเฮยก็นึงลางกวงลึกเรทมเมสนะจีอจ้าไอดอกันดาจมดมปุปุไคนาสรับ พองเตียงปูงซึ่งแต่สะเซอไอประเคนาสรับซึ่งแต่สะเซอไอสับซาตุกาถ่าเออเปรอะอารหันเปรอะนันบานสำไรดอลเปรอะอารหันเฮยตะตอมัวตะตะนันตรังลุมดับนุกัสปัตเทราบอเปิดไอรีเปรอะมหากัสปัตเทเนี่ยเมียนเทระวิจาสู่ออกมหาเทพองเตียงปูงท่าอวสาวมเนียลูกเตียงปูงเอ้ย ឥឡូវយើងគិតនឹងធ្វើសង្កេយនីនីបិដកណាមុនតាំងសត្វាបណ្ដាអស់ប្រខេណាស្រាប់ទាំងពួងបានស្ដាប់ហើយក៏ឆ្លើយថាភន្តីកសបៈបបិទ្ធប្រអរិយកាសັບដល់ប្រសើរហើយវិនិយោនាមញ្ញរី
ព្រះវិន័យបិដកនេះសម្ដេចព្រះអង្គទ្រង់ជាអង្គម្ចាស់ទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាជារឹសគល់ឬកែវនៃព្រះសាសនាថាបើព្រះវិន័យនេះស្ថិតនៅដរាបណាក៏ព្រះពុទ្ធសាសនាស្ថិតនៅត្រឹមនោះហេតុដូច្នេះយើងនឹងធ្វើសង្គីយនីព្រះវិន័យនេះជាមុន តាំងធុរង្កតានិព្រះមហាកស្សបៈទេអ្នកដណ្ដឹងទៅវិញទៀតថារីឯព្រះវិន័យបិដកនេះតើយើងទុកធុរៈទៅលើភិក្ខុឯណាហ៎ព្រះមហាទេទាំងពួងក៏ឆ្លើយថាអាយស្មន្តតាំងឧបលិផន្តិកស្សបៈបើពិតព្រះមហាកស្សបដ៏ប្រសើរហើយរីព្រះវិន័យបិដកនោះធុរៈទៅលើព្រះឧបលិទ្ធេ កងអនន្តូណបហោតេរីឯព្រះមហានន្ទនឹងសម្ដែងមិនបានឬដោយមិនដេចនោះបហោតេបបិទ្ធមហាទេទាំងពួងអើយប្រឆ្លើយថាមហានន្ទមិនគួរនឹងសម្ដែងឡើយបិទ្ធសម្ដេចព្រះពុទ្ធអង្គកាលគង់បច្ចុប្បន្ននៅឡើយទ្រង់លើកព្រះឧបលិជាឯកតតិកៈខាងព្រះវិន័យបិដក ហេតុដូច្នេះយើងគួរដណ្ដឹងសួរព្រះវិន័យទៅកាន់ព្រះឧបលីក្នុងគម្ពីរព្រះត្រៃព្រះវិន័យបិដកក្នុងគ្រាឥឡូវនេះតតោធេរវិនយ៉ាងបច្ឆិតថ្វារីព្រះមហាកស្សបៈទេកាលណាបបានស្ដាប់ធេរវិចារអស់មហាទេទាំងពួងដូច្នោះហើយក៏សព្វរិជ្ជហារតីទទួលជាអ្នកដណ្ដឹងគម្ពីរព្រះវិន័យនិងព្រះមហាឧបលី ឯព្រះមហាឧបលិកក៏ទទួលវិសัจជនីឆ្លើយព្រះវិន័យបិដកឯព្រះមហានន្តទេជាអ្នកឃ្លាំងធัวក៏ទទួលធុរៈជាអ្នកសម្ដែងគម្ពីរព្រះសូត្របិដកនិងព្រះអភិធម្មបិដកនោះអងអថខោអាយស្មាមហាកស្សបោសង្ឃានីពេសេលំដាប់នោះព្រះមហាកស្សបៈទេដ៏មានអាយុជាសង្ឃចហុសានអ្នក ក៏ប្រកាសនឹងជំនុំសង្ឃផងទាំងពួងថាសុណាតុមេអវសោសង្ឃោយតិសង្កសៈបតកាលังអហង្អុបលិវិនយ៉ាងបច្ឆៃយ៉ាងអវសោមនីអ្នកទាំងឡាយហើយសង្ឃោបណ្ដាជាសង្ឃសុណាតិចូសុណាតុចូស្ដាប់ខ្ញុំវចនំនៅពាក្យ មេនៃអញខ្ញុំយតិថាបើបតកាលឡើងជាកាលគួសង្កសៈដល់អស់ជំនុំសង្ឃអហង្រីអញខ្ញុំវិនយ៉ាងបច្ឆៃយ៉ាងក៏នឹងដណ្ដឹងសួរនៅព្រះវិន័យឧបលិនិងព្រះមហាឧបលិទ្ធេនាគ្រានាកាលបើអ្នកប្រកាសនឹងអស់ជំនុំសង្ឃស្រេចហើយក៏ប្រែព្រះអង្គឡើងគង់លើគ្រែធម្មាសនៈ ដ៏ប្រសើរនាគ្រានោះឯងយោ